Baalane maloko ó ɓosó pasi. I'm welcoming my partner for always, and that's Itole biana le noma ne maloko. Loibe pengu da jarabe. Na tukwi sote mbadi pepe. E komato. Ha. E komato. Otamte. E komato. Otamte. E komato. Otamte. Muna tete abombana mia bitala biala na talo na abongisa ndese babobe mwa njonjo ebongisa maloko maloko jiita nde na maloko mabwama nde bonda ewo bana msongo majita dada bono baise mlakisana imala pe wo nde biso baise lisontani yatumba so ibe pe tumse pe punda pete jita jita nyana ite plana di bongwe basamba subena bamalelondo mesaniti o bamun bangame no pe wani kielemene na bana malokubuso basam yawe sande limaso de olongo dilo de maba langondo na diwesane kaki diwesano udongo na boso libanja janongo te eyala ninka ite na pongla nele jantama pongla modi okimene ya bele nyambe tona jano de mungu maba ma ebolasu na ngema le boso ya le kabwam ilume pe kabwam yani ka pasto jangwa so. Sango nalwalasu waduiki moi na wasi na meseme utini edube na sesa batikilile bongo opinda na tena opinda ati sol lakisa biso osiwise biso mimbadinye na dituse mbasa mongo ite somumsia mwakwalena ayo ekombram ya bombande onyola pasa sontani ya tatanu olate sobese na maomesi matombe nde owasa bongo bongo odinala sango Yesu Kristo. Amen. Disum konglani limaso otomse ngondo eyala kokimene ya jarabe ombusa ikwada bipoi babwam ikwada njonjo ntilini nene nde amende ubole yini bulu ibanja ila tibe ba amende pe benena u ikwada o atele bona tete bese ngi ngondo ndimbola nde na dila te mambo maba maba tata na diwele kotele kunda. Ei kwa moto. Ei kwa moto. Otante. Odinala dikongela ngondo. Na odola ngondo nyese nyena ni ponjonjo yene bia. Yene timsele masoma onyola bekaseli bena ngondo ekusino odi ntumba. Etenge na batujita basene ngondo kabiyang bangando basulambo. Ebanjana songo abutewa nyam nde oebie bongwamo wa bolo mimiam. Babena baibeni mo basukambola mo bwa mboka wa yeleka bolongi bwena oya belongo okwino yo bena songo alongi no na ntu nde amala te toteta papa ndabo toteta pe na bedima wahuma i mabene pe nyongi topo na bapepe bamenemo ngongo nyende mbwasa wa elongisan ya kumba elongisan ye na ye eyeme ekoyebo na misisa masawa nyese ena ebia mpena ebimbende etubi diwoto dia diwo aema kaka dibomba mikanyese nyende midia baba mbambe badino ndi midia mbende kula wenge munasawa te angame mbe kumba ndi angame mpesenga momene etom na minyakisan osoise momene omulomwa ngondo na wana talenti nyambe abodinomo na ngondo etikelo longe ebolo pe mambo mandene onyola mbo anyese onyola na etena dikusibu nam wayabe bana basawa omyango manje nisawa ebodino onyole kumbo akamulu nyese eli mongele na munasawa te angame nditumba dia bwanga na ye nkumbu ye mobitom na atike munye na nemende bela bena manganga mabuti yongo matimba ndinja kuna matanda ibanjana jitala batu baibi yendebe na wenge mbongo mabela douala na capital économique nde wandeta na capital économique na capital politique nde biama mikanyese epoi na ye nkombo Cameroun ebela be na Cameroun mbeatowe mwena muima buse uma ipepe tolwo owa senyese babena bayombe malondo owa senyese babina mumusa babele nona mbeatowe muima busa toluma tolwo owa senyese nyambe wikino bukate owana o Cameroun nyese oimene mbeatowe na mubusi o Kongo nkondo jerumbenge bukate odwala osawa wana limongena nikanyese etitete nunyambe nweki ata nyanje abedi nobsona wande mbeatowe mbusi ndi mumbeatowe pende mutimbe bola jina la yeni kombo ebesondeli mbali mnasawatanga embe kumbana ekombo Cameroun yese ekusinde dina o sula o labididi ndi walote kusuna nika okwalana towenga yeni kombo boba mumbano mabwanga yana mbokoma mangurungwete babele nona politique ni ngondo nde eta elongisana boso mbokoma boso mwalo jane kwimba ode bikaisedi o German ebe o Amerika oluma babele no mbokoma omiwenge mutande Société des Nations obaise na bakala besele kombasu ebe wunja babato baluteni batande bana basawa muna mundi mpepe tomo aita etenge nsona yeni kokote longisan yena ebodi mambo mandene onyoli kombo yese yawenge bikwe ambu bilalo etike nde belonge nate ponda sula wasila beno ebanjana yende elongisana kumba elongisana dube elongisana yena yapule sowelela mbwanyese etimbite wenge na lawele mo na bato beyang pebenene na besombe bebe besise bebe bato baidindia mambo mandene mapepe mabola ni ngondo seto mese petonde matebe msia unge agoma mambo manginya mambo maiwiye mayene kumbu moma menene ne mabolano ndi myano maujita mawe kabende unditi ungundu munasawa sote asenge momene etom na myakisa na yilongisan. Ye na batete badino monde na beleno wa wengena songo diete wa bolongi oyibi te papa bo bolongi na busange oyibi te pe na tobedima bao ke ita sobwana oyabe nimbo imongele sona yete na lapo osa lapo te o wenga biasoba besua te etenge na dibie pe na ngundu mengambi so mabie masu emengambi so malea masu onyolanika nde munoko mwa ngundu moto tabino uma mwino angameno popunda te tombeli kwesa meto mutu mbo anyese muna te ngonte muto te nyasawa amengabe na mupawane la udungu la jungwane unyola mambwambwa dibina wenge li onjonjo kaneni dibote dino bune kunya obona mbela lala obone bele imendepe wala kiele obelebele diana la sukane o bakoko suba etenge na mamese mende obonsane mboa na jumwele bese na tuboki edia na wongo jingu ya bambambeli nsi batema diba mboa nyese ebe osanja munja osombisane na ye njika mwendi pe mawe onyola mtonde na bonangwa mboa nusonya die ndabu ke aidonga men obila be munasawa ibanjana tomuta itenge njia musa ikwa tena obodu nikaende na munasawa te akwe yebolo akwe payaudia aduwe bodu na bolo basugu tate tunge na kumba ni dubi e kwa mwatu otamte ngondo nyatele gungula ola lokota tano lena dimende wale boso na biswa na tole onyola na bande bamende wale o jane onyola jina la njonjo o bokundene Saturday baso. S'appelle du son.